Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз, Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Мады хӕстӕ ничи ма бафыста, фӕлӕ сын ӕмбӕлгӕ аргъ кӕнын хъӕуы. Алексей Мачнев рарфӕ кодта бирӕсывӕллонджын сылгоймӕгтӕн. Поселокы ӕмбис у иууылдӕр ӕнӕдон. Ӕртах дӕр сӕ никӕмӕ кӕлы. Хӕринагӕн нӕ хъӕуы, санузелтӕн нӕ хъӕуы, мӕ куы кӕцӕй ӕрбахӕссӕм, куы кӕцӕй. Уӕллаг Нузалы цӕрджытӕ кӕцы ӕнусы цӕрынц, уый нал зонынц. Зымӕджы къӕсӕрыл сты ӕнӕдон. Зын ӕрцахсӕн вӕййынц, фӕлӕ ӕрцахстам, уӕд та йыл акт скӕнын хъӕудзӕни. Закъонмӕ гӕсгӕ дзуапп дӕтдзысты барадхалджытӕ. Нӕзы ӕмӕ заз бӕлӕстӕ давджытимӕ цӕуы тох. Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Алексей Мачнев фембӕлд нӕ республикӕйы медицинӕйы къабазы чи кусы, уыцы бирӕсывӕллонджын сылгоймӕгтимӕ. Ивгъуыд бӕрӕгбоны фӕдыл сын ракодта арфӕйы ныхӕстӕ. Парламенты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ мады фыдӕбонӕн аргъ нӕй. Уӕлдайдӕр та ахӕм бӕрнон куысты архайгӕйӕ бирӕ сывӕллӕттӕ схъомыл кӕнын стыр сгуыхтдзинадыл банымайӕн ис. Фембӕлды ӕрӕмбырд сты алы районты минӕвӕрттӕ. Схорзӕхджын сӕ кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ӕдӕппӕтӕй кады гӕххӕттытӕ райстой дыууын бирӕсывӕллонджын сылгоймаджы. Райарфӕ кӕнун мӕ фӕндӕуй, ачи бон мади хъиамӕт ке банимадтонцӕ, ке нӕ рамбурд кодтонцӕ, айдагъдӕр медицион косгутӕ, мадтӕлтӕ, берӕ сувӕллӕнттӕ кӕмӕн ес, уони ма нин ке нӕ ном ке иссердтонцӕ, уой туххӕй ма мади хъиамӕт ӕй хъӕбӕр устур. Мадӕбӕл ес берӕ ихӕстӕ, сувӕллӕнтти раст надбӕл ниввӕрун, адӕни туххӕй рауадзун гъӕуй. Регионалон къуырийы фӕлгӕты Паддзахадон Думӕйы депутат Мӕхъиты Зураб фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Лыггӕнинаг фарстатимӕ йӕм ӕрбацыд 30 адӕймагӕй фылдӕр. Тыхсын сӕ кӕнынц куыстдӕттыны фарстатӕ, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыст, ахуырады фарстатӕ. Кӕйдӕрты та хъӕуы материалон ӕххуыс. Мӕхъиты Зурабимӕ исӕнуаты адӕмы курдиӕттӕм байхъуыстой республикӕйы социалон рӕзт ӕмӕ фӕллойады министрады кусджытӕ дӕр. Депутат зӕрдӕ бавӕрдта, фарстатӕм йӕ хъус кӕй ӕрдардзӕн, уымӕй. Мӕ чызг стӕс азы фӕсарӕх паддзахы цӕры, мӕ йын зӕггӕ хӕхцӕвӕд дӕр фидӕн. Мӕ дзы мын баххуыс кӕнут, рой ма фидут. Мӕ загътой рдӕм участковый инспектор ма дзурдзыстӕм, адӕм дын ныффысдзысты. Мӕ Зураб Макъевӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, стыр бузныг, Ирыстони хызӕн патриоттӕ бирӕ цуа. Контролон уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзына электрон рад. Уый руаджы фылдӕр хӕдтулгӕтӕ арӕны сӕрты цӕудзысты. Хъуыддаджы сырӕзтӕн арӕзт цӕуынц ӕппӕт цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Уый рабӕрӕг абон 2030 азмӕ республикӕйы рӕзты стратегиимӕ ӕхсӕнадон дискусситы. Фембӕлды ӕрныхас кодтой ӕппӕтадӕмон коопераци ӕмӕ логистикӕйы тыххӕй. Архайджытӕ рабӕрӕг кодтой, цавӕр логистикон гӕнӕнтӕ ис республикӕйы. Уӕлдай ахсджиагыл банымадтой ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын уӕрӕсейаг продукци фӕсарӕнтӕм уӕй кӕнынӕн. Фӕндӕгты раз сервис ӕмӕ ӕмбӕлгӕ инфраструктурӕ та республикӕйӕн фадат ратдзӕн базартӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ саразынӕн. Дискусситы архайджытӕ сбӕрӕг кодтой хӕслӕвӕрдтӕ дӕр. Сӕ иу у цъӕх коридор кӕй хонынц, ахӕм Фӕскавказы бӕстӕтимӕ саразын, Иран ӕмӕ Туркимӕ. Ныхас рауад ӕнтыстджын, сӕ хъуыдытӕ загътой амалхъом адӕймӕгтӕ, республикон таможнӕ ӕмӕ профилон уагдӕтты минӕвӕрттӕ. Хъуыддаг ис нӕ республикӕйы географион бынаты. Махуылты цӕуынц дыууӕ амалхъомдзинадӕн ӕппӕты вазыгджындӕр фӕндагы. Махӕн уымӕй ӕнӕпайда кӕнӕн нӕй. Нӕ экономикӕйы рӕзтӕн нӕ географион бынат у ахъаз. Уый руаджы хъуамӕ куысты бынӕттӕ дӕр аразӕм. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2030 азмӕ республикӕйы социалон-экономикон рӕзты стратеги дзуры Цӕгат Ирыстоны ног фадӕттыл. Ӕхсӕнад кӕсынц стратегийы фыст хицӕн къабӕзтӕм ӕмӕ хӕссынц сӕ хъӕппӕристӕ. Хӕстӕгдӕр бонты арӕзт ӕрцӕудзысты ӕхсӕнадон ӕркастытӕ агропромышленнон ӕмӕ культурӕйы къабӕзтӕм. Дискусситы бацархайыны бар ис алы адӕймагӕн дӕр. Беслӕны нартхоры комбинат банкротыл банымайыны тӕрхон рахӕсдзысты дыууын фыццӕгӕм декабры. Уый тыххӕй абон фехъусын кодта разамонӕджы бартӕ ӕххӕстгӕнӕг Ходы Азӕ комбинаты кусджытимӕ ӕмбырды. Амыдта йӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы ӕххуысгӕнӕг Дзуццаты Батырбег. Ӕмбырды ныхас цыд, куыстуаты чи фыдӕбон кодта, уыдонӕн мызд кӕй нӕ бафыстой, уый тыххӕй. Ног конкурсон разамонӕг Григорий Юн куыд зӕгъы, афтӕмӕй абоны бонмӕ кусджытӕй мызд нӕ райстой 260 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ дарынц 34 милуан сомы. Уӕ зӕрдыл уын ӕй ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Беслӕны нартхоры комбинат ӕрӕджы дӕр ма регионы нымад уыд ӕппӕты стырдӕр аграрон куыстуатыл. Банкротыл ӕй банымадтой 2014 азы, йӕ исбонады хай йын ауӕй кодтой. 500 адӕймаджы та баззадысты ӕнӕкуыстӕй. Комбинатӕй ницуал баззади, йӕ бынтӕ дӕр ма уӕйгонд ӕрцыдысты, фӕлӕ адӕмы раз цы хӕс дардта завод, уыцы капеччытӕ фыст не рцыдысты. Нӕ хъаст-иу ӕрбахастам уӕлдӕр хицауадмӕ, РОВД-мӕ дӕр, МВД-мӕ дӕр, прокуратурӕмӕ дӕр, фӕлӕ нын абоны онг рӕстмӕ ницӕмӕй баххуыс кодтой. Боныхъӕды аххосӕй Дзӕуджыхъӕуы фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕфылдӕр. Уый та уымӕн, ӕмӕ бирӕ шофыртӕ сӕ машинӕты сӕрдыгон цӕлхытӕ зымӕгӕттыл нӕма баивтой. Иуӕй-иутӕ се дасдзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй цӕмӕн кӕсынц, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Цӕлхытӕ ивӕн куыстуӕтты сӕумӕрайсом тынг бирӕ адӕм. Фыццаг уазӕлттимӕ хӕдтулгӕты шофыртӕ рады лӕууынц сӕ цӕлхытӕ зымӕгӕттыл баивынмӕ. Бырынцъаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ фӕндаггон фыдбылызтӕ дӕр ӕрцыд. Зӕгъӕм, знон Чкаловы номыл уынджы цы хид ис, уым 10 машинӕйы кӕрӕдзи скъуырдтой. Мӕхиуыл тынг тыхсын. Мӕ цӕмӕй исты ДТП-йы ма бахауын, мӕ уый тыххӕй. Зынаргъ сты цӕлхытӕ? Зынаргъ мӕ мӕн ацы 23 тысячи аргъ кӕнынц. Сӕ скъуыддзаг кодтой мӕн астӕккӕ баивын, мӕнӕ раздӕр, нӕ фӕстӕдӕр. Уый тыххӕй мӕ абон адӕм бирӕ нӕй шиномонтажы мӕ уый тыххӕй. Самвел Абкадыров цӕлхытӕ ивӕгӕй 16 азы кусы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ хӕдтулгӕйы сӕрдыгон цӕлхытӕ зымӕгӕттӕй афоныл чи баивы, ахӕм шофырты нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Хӕдтулгӕты цӕлхытӕ ивын райдайынц ноябры. Бирӕтӕ сӕ уымӕй раздӕр дӕр балхӕнынц ӕмӕ сӕ хӕдзары бафснайынц. Кӕцыдӕр шофыртӕ та миты руарынмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, суанг сын февралмӕ дӕр ӕнӕивдӕй баззайынц. Бирӕ шофыртӕн сӕ дзыпп нӕ амоны зымӕгон цӕлхытӕ балхӕнынмӕ, уымӕ гӕсгӕ фӕцӕуынц сӕрдыгӕттыл. Сӕрмагонд дуканиты ӕлхӕнджытӕ бирӕ не сты. Арӕхдӕр раздӕр пайда кӕмӕй кодтой, ахӕмтӕ балхӕнынц. Уыдон асламдӕр сты. Хӕдтулгӕты хицӕуттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Ирыстоны боныхъӕдмӕ гӕсгӕ дӕрдджын цӕлхытӕ дӕр бӕззынц. Кӕцыдӕр бӕстӕты афӕдзы афонтӕм гӕсгӕ машинӕты хицӕуттӕ сӕ цӕлхытӕ куы нӕ дарой, уӕд сӕ ивар кӕнынц. Паддзахадон автоинспекцийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Уӕрӕсейы ахӕм закъон нӕй. Инспектортӕн сӕ бон у ӕрмӕст профилактикон ныхас кӕнын шофыртимӕ, бамбарын сын кӕнын, цӕмӕй сӕ цӕлхытӕ мит руарыны размӕ баивой. Мы предупреждаем, говорим, но все надеются, говорится, на не сегодня. Мах шофыртӕн бамбарын кӕнӕм, цӕмӕй сӕ цӕлхытӕ рӕстӕгыл ивой. Абон райсом кӕнынц, ӕмӕ йӕ уӕхӕдӕг федтат, цы фӕстиуджытӕм расайдта, уый. Фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕфылдӕр. Шофыртӕ сӕ цӕлхытӕ кӕй нӕ раивынц, уый тыххӕй сӕ мах бон ивар кӕнын нӕу. Ахӕм закъон нӕй Уӕрӕсейы. Фӕндаджы ӕдасдзинадмӕ хъуамӕ фӕндаггон службӕтӕ дӕр сӕ цӕст дарой. Закъонмӕ гӕсгӕ горӕты уынгтӕ хъуамӕ 4 сахаты мгъуыдмӕ бафснайой. Соса фӕндагыл бырынцъаджы ныхмӕ мадзӕлттӕн та ис ӕрмӕстдӕр 4 сахаты. Гогаты Марат, Уазиты Залинӕ, Джиоты Николас, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы епархи ӕмӕ республикӕйы ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн федералон службӕ бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Фембӕлды архайдтой дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг алчыр Леонид ӕмӕ федералон ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн службӕйы сӕргълӕууӕг Юрий Емельянов. Ӕмгуыстады сӕйраг нысан у ахст адӕмы уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ сӕ раст фӕндагыл сӕвӕрын. Бадзырдмӕ гӕсгӕ архайдзысты фыдракӕндты нымӕц фӕкъаддӕр кӕныныл дӕр. Федералон ведомствойы минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕстоны чи бады, уыдонӕн дины кусджытимӕ ӕмархайд у ахсджиаг. Уыимӕ ма ӕрныхас кодтой фидӕны нысӕнттыл дӕр. Чи фӕрӕдыдис, уыдон ахӕстӕтты хъуыддаг, уыдон сӕхи хайады хъуыддаг, уыдон сӕхи куыст кӕнынц, фӕлӕ махыл та ахӕм хӕсвӕрд цӕудзӕнис ӕмӕ чи фӕрӕдыдис ацы царды мидӕг, уыдонимӕ кусын, архайын, кӕй сӕ фӕнды, гыццыл сӕ цардыл ахъуыды кӕнын, фӕстӕмӕ ракӕсын, йӕ рӕдыдтытыл басӕттын, уыдонимӕ цӕмӕй арфдӕр куыст цӕуа. Нузалы цӕрджытӕ фӕдис кӕнынц, зымӕг ӕрхӕццӕ ис, фӕлӕ сӕ хӕдзӕртты иу ӕртах дӕр дон нӕй. Иу мӕй размӕ нӕ уацхӕсджытӕ ацы фарстайы фӕдыл араст сты хъӕумӕ. Ныфс нӕ уыд, истӕмӕй сын кӕй баххуыс кӕндзыстӕм, уымӕй. Фӕлӕ нӕ бантыст. Бынӕттон цӕрджыты уавӕр куыд уыд, афтӕ, ӕнӕдон. Кӕдмӕ ма? Не сфӕлдыстадон къорд ногӕй уыцы фарстайӕн дзуапп бацагуырдта. Дон арӕхӕй ӕнӕдон. Афтӕ нырыккон дуджы цӕрынц Нузалы. Хъӕуы сӕр сӕм дон куыд нӕ калд, афтӕ ныр дӕр нӕ кӕлы. Цӕрджытӕн куыд сӕ бон у, афтӕ йӕ амал кӕнынц. Чи йӕ хӕстӕгдӕр хъӕутӕй ласы, чи цӕугӕдонӕй, кӕцыдӕртӕ та суанг къӕвдайы дон дӕр ӕрӕмбырд кӕнынц. Дондзӕуӕнты бынмӕ ӕппыныдзух мигӕнӕнтӕ дарынц. Поселокы ӕмбис у иууылдӕр ӕнӕдон. Ӕртах дӕр сӕ никӕмӕ кӕлы. Хӕринагӕн нӕ хъӕуы, санузелтӕн нӕ хъӕуы. Мӕ куы кӕцӕй ӕрбахӕссӕм, куы кӕцӕй, уӕд ныццӕуӕм мӕ дӕлӕ дынджыр донӕй схӕссӕм, уӕд та мын мызурӕй ӕрбалас. Куы нын чи ӕрбаласы, куы нын чи ӕрбаласы. Вӕййы ма мӕнӕ продукттӕм дӕр фӕцӕуӕм ӕмӕ йӕ уӕд немӕ дон дӕр ӕрбаласӕм. Цыппар азы размӕ бынӕттон рынчындоны ивтой дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Хӕстӕгдӕр хӕдзӕртты цӕрджыты бафӕндыд сӕ дондзӕуӕн системӕ сног кӕнын. Сӕрмагонд кусӕнгарз дӕр ма дзы сӕвӕрдтой. Ног у, фӕлӕ йӕм дон нӕ хӕццӕ кӕны. Ӕфхӕрд стӕм нӕ донӕй, фӕлӕ ӕртӕккӕ зымӕг райдыдта ӕмӕ зымӕгмӕ гӕсгӕ цырӕгътӕ судзын хъӕудзӕнис. Электричество кӕй хонынц уырыссагау, уый, уый тыххӕй мӕ дон нӕй. Цӕй тыххӕй хъарм кӕной хӕдзӕрттӕ, уый тыххӕй газӕн мӕ дон нӕй. Мӕ бакӕндзысты мӕнӕ дуканийы цы балхӕнынц хъарм кӕнӕн йедтӕ, прибортӕ уырыссагау хинынц еудон. Кӕмӕн дзы сывӕллӕттӕ ис, кӕмӕн дзы хистӕртӕ, кӕмӕн рынчынтӕ ӕмӕ уыцы адӕмӕн иууылдӕр хъӕуы фылдӕр электричество ӕмӕ хца дӕр уӕдӕ тынг банымайдзысты. Зӕрӕмӕджы гидроэлектрон станцӕ аразын куы райдыдтой, уӕдӕй нырмӕ хъӕу ӕнӕдонӕй баззад. Хъӕумӕ цы доны хӕтӕлтӕ цӕуынц, уырдӕм сӕ арӕзтадон хауӕццӕгтӕ калын райдыдтой. Сӕ уӕзӕй хӕтӕлтӕ ныкъкъӕдз сты. Хъӕуы администрацийы фарстамӕ ӕркӕсын бадомдта. Зӕрӕмӕджы гидроэлектрон станцӕйы зӕрдӕ бавӕрдтой, хӕтӕлтӕ иу хай кӕй баивдзысты ӕмӕ хауӕццӕгтӕ кӕй бафснайдзысты. Куыстытӕ хъуамӕ ацы аз октябры бакодтаиккой, фӕлӕ дзы ницы рауад. Вроде работа началась. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ кӕнынц, фӕлӕ хӕтӕл нырма къӕдзӕй лӕууы. Кӕд дарддӕр искуы хӕтӕл тонгӕ акодта, уӕддӕр ӕй нӕ бон сбӕрӕг кӕнын нӕу. Нӕ йӕ зонӕм, куыстытӕ кӕцӕй райдайӕм, уый. Зӕрӕмӕджы гидроэлектрон станцӕ чи аразы, уыцы организацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фарста тагъд лыггонд ӕрцӕудзӕн. Фӕлӕ Уӕллаг Нузалы цӕрджыты уыцы ныхӕстӕ нал уырнынц. Дон сӕм зымӕджы ракӕлдзӕн, ууыл йӕ зӕрдӕ ничи дары, уымӕн ӕмӕ зымӕг райсом райдайдзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Биджелты Бертӕ, Плиты Хетӕг, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фондӕн ацы аз у юбилейон, сӕ хӕстыл фондз азы. Сӕ куысты сын уал азмӕ бирӕ бантыст. Бындуронӕй сцалцӕг кодтой 127 бирӕуӕладзыгон хӕдзары. 60 хӕдзарӕн сӕ сӕртӕ баивтой, 38-ӕн та се ддаг бакаст саив кодтой. Бындурон цалцӕджы фонды минӕвӕрттӕ ӕрфарстой цӕрджыты, сӕ куыстӕй сын разы сты ӕви нӕ. Адӕмы зӕрдӕмӕ цалцӕджы куыстытӕ цӕуынц, фӕлӕ фиддонтӕ фидын бирӕты нӕ фӕнды. Ӕртындӕсӕм азы ноябры мӕй нӕ бынӕттон хицауад сарӕзтой ахӕм фонд, кӕцы нӕ республикӕйы уыцы фарста лыг кӕныны бындурон арӕзтад кӕны уӕладзыгон хӕдзӕрттӕн. Ӕмӕ абон ахӕм бон у, кӕд мах нӕ дуӕрттӕ байгом кодтам нӕ республикӕйы цӕрджытӕн, ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсӕм сӕ курдиаттимӕ, сӕ фӕндтимӕ, сӕ хатдзӕгтимӕ, сӕ сӕ зӕрдӕйы ахаст, кӕд гӕнӕнимӕ сӕ зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы нӕ куысты, нӕ мах сӕм абон байхъусдзыстӕм ӕмӕ скӕндзыстӕм нӕхицӕн хатдзӕгтӕ уыцы курдиаттӕй ӕмӕ дарддӕр нӕ куысты сӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕндзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны хъӕдтӕ ӕвӕгӕсӕг не сты. Хъӕды хӕдзарады кусджытӕ тох кӕнынц, бӕлӕстӕ ӕнӕзакъонӕй чи лыг кӕны, уыдонимӕ. Ног азы бӕрӕгбоны агъоммӕ хъӕдмӕ уӕлдай цӕстдард ис, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ нӕзы ӕмӕ заз бӕлӕстӕ бӕрӕгбонмӕ сфӕнд кӕнынц хъӕдӕй ӕрхӕссын, уыимӕ ма уӕй кӕнынмӕ. Алагиры хъӕды хӕдзарады кусджытӕ сарӕзтой радон рейд, семӕ уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. 40 азӕй фылдӕр Габысаты Зара хъахъхъӕны хъӕд. Зӕгъӕм, нӕ уадзы нӕзы бӕлӕстӕ ӕнӕзакъонӕй калын. Уӕдӕ сӕ зынгсирвӕзтӕй дӕр хъахъхъӕны, у хъӕды инспектор. Браконьерты рабӕрӕг кӕнын ын зын нӕу. Уыдон сӕ фӕстӕ ныууадзынц фӕдтӕ, саст къалиутӕ ӕмӕ калд бӕлӕстӕ. Зарайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ знаггадгӕнджытӕ арӕх не сты. В плане вырубки у нас в основном таких нарушений Хъӕд калынӕй уыйбӕрц барадхӕлдтытӕ нӕ вӕййы. Нӕ бӕрны цы талатӕ ис, уыдоныл ӕрвылбон ӕрзилӕм. Бӕлӕстӕн сӕ 80% зайы Садоны ӕмӕ Тӕмисчы хъӕды хӕдзарадты зӕххыл. Ацы зӕххы гӕппӕлтыл та фылдӕр хих бӕлӕстӕ. Се хсӕн хӕххон нӕзы, тулдз ӕмӕ бӕрзбӕлӕстӕ. Ног азы бӕрӕгбӕттӕм хӕстӕгдӕр Алагиры хъӕды хӕдзарады кусджытӕн куыст фылдӕр вӕййы. Сӕ бӕрны ис хъӕды 33 гектары. Цӕмӕй нӕзы бӕлӕстӕм браконьерты къух ма бахӕццӕ уа, уый тыххӕй кусынц ӕхсӕвӕй-бонӕй. Зын ӕрцахсӕн вӕййынц, фӕлӕ ӕрцахстам, уӕд та йыл акт скӕнын хъӕудзӕни, уымӕн ӕмӕ елкӕ куы ракӕнай, дӕс елкӕйы куы ракӕнай, уӕд тынг зын йӕ скӕндзынӕ, тынг бирӕ зындзинад скӕндзынӕ хъӕдӕн. Дӕ хӕдзармӕ, бирӕтӕ дзы хӕдзармӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ дзы кӕнынц мӕнӕ уӕй кӕнынмӕ, мӕ уый раст нӕу. Хӕдзарады кусджыты фӕрцы хъӕдӕй браконьертӕ сӕхи ныртӕккӕ дард ласынц. Закъоны сӕрты ахизын чи бафӕлвара, уыдон та ӕрцӕудзысты ӕфхӕрд. Гӕнӕн ис ӕмӕ уголовон хуызы дӕр. Ӕхца бакусыны мондагӕй нӕ закъонӕй нӕзы ӕмӕ заз бӕлӕстӕ чи фада ӕмӕ сӕ уӕй чи кӕна, уыдон фиддзысты 3000-ӕй 100 000 сомы бӕрц хъалон. Ӕрдзӕн стыр зиан куы рхӕссай, уӕд та дӕ ахӕстоны дӕр бамидӕг кӕндзысты. Рейды архайджыты сӕйраг куыст нырма разӕй ис, уӕлдайдӕр та Ног азы бӕрӕгбӕтты размӕ. Уый хынцгӕйӕ хъӕдгӕстӕ лӕмбынӕг кӕсынц, нӕзы бӕлӕстӕ кӕм зайы, уыцы территоримӕ. Уӕвгӕ нӕзы ӕмӕ заз бӕлӕстӕ канд хӕххон пейзажы рӕсугъддзинад ӕвдисӕг не сты, Сӕ уидӕгты системӕйы фӕрцы фидардӕр ӕмӕ хуыздӕр кӕны мӕр. Уымӕ гӕсгӕ сты уӕлдай хъахъхъӕнинаг. Брытъиаты Феликс, Мӕхъиты Батрадз, Челӕхсаты Альберт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕвзарӕн бартӕ зонынӕй сӕ тыхтӕ ӕвдыстой абон республикӕйы скъоладзаутӕ. Архайдтой дзы ӕппӕт районты минӕвӕрттӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны центрон ӕвзарӕн къамис сарӕзта радон ӕркаст. Брейн-ринг. Йӕ сӕйраг хӕс у фӕсивӕды сфӕлдыстадмӕ ӕмхиц кӕнын ӕмӕ сӕ логикон хуызы хъуыды кӕныныл ахуыр кӕнын. Мадзал аразджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ӕркаст рӕзын кӕны хӕлардзинад сывӕллӕтты хсӕн. Уыд дзы ӕртӕ къӕпхӕны. Фарстатӕ уыдысты ӕвзарӕн бартӕ, ӕхсӕнады царды зонынад ӕмӕ политикон рӕзты тыххӕй. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кубок, майдантӕ, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Сабитӕ абон ерыс кодтой зондӕй. Бирӕ фарстатӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты адӕймагы бартӕ, паддзахадон архайдтӕ, ӕвзӕрсты историйы тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, скъоладзаутӕ сты хорз ахуыргонд. Равдыстой сӕ зонд, равдыстой се гъдау. Куыдӕй федтам, абон ахӕм мадзалтӕ сты тынг пайдахӕссӕг. Курдиатджын фӕсивӕды фестиваль «Молодость Осетии» бацархайдтой 500 адӕймаджы. Ӕппӕты хуыздӕрты дзы абон схорзӕхджын кодтой фӕсивӕды галуаны гала-концерты. Фӕсивӕд сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой дыууын номинацийы кафыны, нывкӕныны, аивадон дзырды, телеуынынадон журналистикӕ ӕмӕ кинойы. Фестивалы бацархайыны размӕ архайджытӕн ӕвзарӕн къӕпхӕн арӕзт ӕрцыд районты. Курдиатджын фӕсивӕдӕн арфӕ ракӕнынмӕ саккаг кодта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз дӕр. Уый схорзӕхджын кодта архайджыты. Регионалон этапы уӕлахиздзауты арвитдзысты Дельфийаг хъӕзтыты финалмӕ Ростовмӕ. Ацы аз дзы нӕ республикӕйы кад хъахъхъӕндзысты 60 адӕймаджы. Ацы хъӕппӕрис рацыди фӕсивӕды комитетӕй. Бирӕ лӕппутӕ, чызджытӕ сӕхи дзӕбӕх равдыстой. Аивад чи уарзы, мӕ сын фӕнды мӕ зӕгъын бузныг сӕ руководительтӕн, чи бацӕттӕ кодта, уыцы сывӕллӕтты стыр бузныг уыдонӕн. Районты ацы хатт бирӕ адӕм ӕрбарвыстой. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Стӕлф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!